Ministerio ta brasa un iniciativa pa desaroya un programa pa guia di adolescente despues di scol. Minister di Asunto General hunto cu Minister di Enseñansa via decreto ministerial a institui un grupo di trabou pa aconseha gobierno riba un punto central den e programa di gobernacion. Ta trata aki di un cuadro pa extende e orario cu adolescentenan ta haya guia despues di merdia. E grupo di trabou a presenta su rapport y awor ta cla pa tuma pasonan concreto. Dos ministerio ta aplaudi un rapport cu lo sirbi pa duna guia na adolescentenan di scol secundario y yuda motiva nan talento. Ministerio di Enseñansa ta obviamente relaciona cu e esfuerso aki, pero di con tin interes tambe di Ministerio di Asunto General. Locual ta trata e desaroyo comunitario, e desaroyo di nos famianan, e desaroyo tambe di hobennan den barionan. Nos a constata cu durante toch e ultimo añanan cu mas y mas tur dos mayor ta traha, hobennan ta yega cas hopi bes na casnan caminda cu e mayornan no ta presente y ta depende hopi tambe e ora ey di kico e mayornan lo por arregla, sea cu hobennan ta bay un huiswerkcursus of nan ta bay un muziekschool of cu un famia ta vang nan op. Pero tin hopi caso tambe cu pa nos cu ta bishita hopi bario ta mira cu e ta un reto pa un famia por tin un areglo adecua. Minister Eman ta referi na un areglo pa hobennan yena nan oranan despues di scol y pa yena esaki den forma productivo y util. Ademas, esaki ta bon pa nan formacion como ciudadano. P'esey gobierno kier duna mas sosten social. Scolnan por hunga un rol hopi central den esey y p'e motibo ey Ministerio di Enseñansa y Ministerio di Asuntonan General por haya otro tambe den e proyecto aki y decidi cu nos ta bay haci esaki un proyecto conhunto pa nos por realisa pa Aruba scol atardi, merdia, pa tur nos scolnan secundario. Consecuentemente a institui un grupo di trabou cu experto cu a presenta recomendacionnan. E idea ta pa start cu un proyecto piloto prome cu su aplicacion riba nivel nacional. Minister di Enseñansa ta enfatisa cu e iniciativa aki ta mas cu unicamente extende e orario di scol y guia despues di scol. Comproba rond di mundo cu nos sa cu muchanan di scol, studiantenan, manera nan por tin acceso na diferente tipo di programanan asina, nos ta wak un resultado hopi positivo pa cu nan prestacion di scol mes, dus e parti academico. Nos kier enfoca mas y mas ariba e liñanan entre scol y despues di scol, cu no ta asina, ban bisa hard, cu esaki ta scol, scol ta caba y akinan ta diferente actividadnan, pero no, cu tin toch un manera di bisa e blurred line. Ta algo cu nos ta mira cu tin potencial pa sigui siñamento despues di scol. Pa september 2014 lo kier mira implementacion di e programa aki. Giovanni Muller, Noticia Nochi. Ministerio di Asunto General a indica cu lo involucra personal prepara di departamento di gobierno pa yuda baha y reduci e gasto di personal pa e proyecto. Evidentemente, e rapport tin lo soluciona diferente situacion den e ministerionan combina aki.